Zorqv yie laengz zingh mienh muoz-doic, yie maaih ziangh hoc aengx gorngv waac cuotv naaiv buangh ndau nyei muoz-doic yietc zungv cien hnamv nyei muoz-doic yiem go yiem fatv oc. Ih hnoi yaac maaih ziangh hoc hnangv nor cuotv naaiv buangh mbuo yietc zungv. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai oc? Yie ganh yaac fih hnangv nyei, yiem longx nyei, aengx duqv buangh ndau muoz-doic. Mbuo ganh hnangv haaix nor yiem? Mbuo maaih haaix nyungc nor mbuo taan laanh mbuox laanh oc. Zoux haaix nyungc, haaix nyungc laanh haih tengx laanh nor mbuo taan bun taux ganh dauh caux jienv mbuo juangc jienv laanh ceix laanh oc. Hnangv nor bun taux mbuo Iu-Mienh lomh nzoih juangc jienv yiem, laanh mv yaac mv dungx mangc faix laanh oc. Mbuo taux muoz-doic oc, mbuo mv dungx la'kuqv zatv njiec ga'ndiev nzangc siqv oc, subscribe wuov oc, zatv njiec naaic deix. Diex hnoi yie maaih ziangh hoc nor yie aengx bungx faaux video fai bungx faaux video mbuo gorngv haaix nyungc mbuo aengx duqv buangh doic oc. Muoz-doic zaqc njiec naaic liuz muoz-doic mbuo yie bungx cuotv nor muoz-doic mbuo duqv buatc oc, haih duqv hiuv, mbuo lomh nzoih haih duqv juangc jienv, maaih nyungc juangc jienv taan bun hnangv nor oc. Tov laengz zingh camv bun muoz-doic mbuo da'nyeic nzutc oc.